أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Лераме йижарий, вежарий, махкахой, цкъа дуьххьара дӀа иштта со вовзийтар ву ас, сан цӀе Ӏелим-Паша ю, вай пачхьалкхан правительство олуш йолу эцу низаманца Ахьмад Закаевн дуьххьарлера наиб ву аьлла ву со. ТӀаккха тховсара сан доцца вистхиларан иштта бахьана, иштта Берлинера къаной кхеташо юкъахь а волуш, вай тобанна юкъахь а волуш волу, тӀаккха кхин цхьацца хӀокху Европехь вай аренца бехаш болу нохчийн цхьацца организацеш юкъахь а волуш волу Сулумов ЯрагӀи бохуш волу, и цхьа воккхачу стага дина долу къамел, цо бина болу цхьа кхайкхам хьокъехь, иштта цхьа доцца вистхила нийят долуш ду вай дона, Дала мукъалахь. ТӀаккха ЯрагӀис шен къамелехь иштта цхьа билгалдаьккхира цо дона, ша иштта Лабазанов Идрис хьалха а волуш, горга тол аьлла, иштта круглый стол олу цунах оьрсийн маттахь, иштта цхьа вай аренца болуш болу нохчийн пачхьалкх Ичкери, цуьнан новкъахь лаьтташ болу, иштта цхьа нохчийн тобанашна юкъахь цхьа цакхетамаш юкъара дӀа а бохуш, цхьана а кхетта, цхьа болх, лерам болу эцу балха юкъахь, иштта цхьа юкъаозийна, эцу Лабазанов Идриса тешам а белла, иштта цхьа ша декъашхо хилар аьлла, шех цхьа пайда балам сатесна аьлла, тӀаккха шаьш иштта март баттахь дуьйна дахьа, эцу новкъахь шайн хилла болу кхиамаш, шаьш бина болу болх а бовзийтира цо. Юха тӀаьххьара дӀадерзош шен къамелехь цо билгалдаьккхинарг хӀун дара? Иштта дона, вай нохчийн пачхьалкхан правительствон куьйгалхо Ахьмад Закаевс цхьа постановлени юкъаяьккхина, иштта шаьш беш хилла болу кечамна, шаьш лерина долу хӀуманна, оха барт бан хьокъехь нах вовшахтӀе цхьа маслаӀате шаьш хьабеана болчу новкъанна, иштта бӀостанехьа дуьхьал бина йина постановлени ю Ахьмадса араяьккхина, Закаев Ахьмадса аьлла. ТӀаккха и цхьа а барт лоьхуш хилла а вац и стаг дона, я и нах дона, дуьххьара дуьйна дӀа шайн Ӏалашо араяьккхина бен кхечу хӀуманна арабевлла хилла нах бац. Цундела ша эцу тобанна юкъара ара а волу, тӀаккха иштта нахе цига цхьа а вогӀур волуш а вац олу цо дона, иштта шен къамел ду цо. ТӀаккха иштта ЯрагӀис деш долу къамел, иштта шена хӀума довзарехь, шен хьекъале хьаьжжа, тӀаккха шен ийман, собар, и ша долу чулацам, цунах доьзна хир ду цо деш долу къамел, цо дина долу къамел, иза цуьнан мах хадош ца боху вай дона, и цунна шена дика хуур ду. Ткъа нахана, оха гонахьа, оха балхана сагатдеш болчу нахана хаьа, и мелла, цуьнан чулацам мел бу, эцу къамел цо дина долу, тӀаккха, хӀунда аьлча и бохург ду вай, и чулацам хьокъехь дерг, ша ЯрагӀис къамел дале, масала, оха правительство юкъара декъашхоца, и Ахьмад Закица, масала, соьца, я ша Ӏаш волу Берлин шахьарахь болуш болу нахаца, правительство юкъахь болуш болу, шен паргӀат тӀекхача заьӀане вала йиш йолуш вара иза. ТӀаккха долчу хӀуманна ша ца кхетта волу хӀуманна хатта дагахвала, шена довзийта ала йиш йолуш вара иза. ТӀаккха, масала, шен эцу тобанан куьйгалхо, и маслаӀат тобанан куьйгалхо Лабазанов Идрис. Цуьнца дагахвала йиш йолуш вара и, цу юкъахь болуш болу шайн эцу тобанна, эцу маслаӀатан тобанна юкъара нахаца дагахвала йиш йолуш вара иза. ТӀаккха вайна хӀинца хьадойзина долу хӀуманца цхьаннех и дагахваьлла а вац, и довзийтар бан я ша реза ца хилар, шена цхьацца хӀумаш тусаделла, шена хетарехь, иштта цхьа къамел ду эцу стага динарг дона, тӀаккха юха тӀаккха цунна шена дуьтур вай и къамел дона, Дала галваьлларг нисвойла дона. Амма вай ала гӀерташ дерг хӀун ду, вай пачхьалкхан низамца аьлла, хьадогӀуш долу хӀара вай правительство, тӀаккха хӀара вай пачхьалкх кхоьллинчхьана, вай урхаллаш ю, министерствош олу вай, цара шаьш бан безаш болу болх хӀинццалц а бина а бу шуна догӀана, тӀаккха юкъаяккха езаш йолу постановлени юкъа а яьккхина шен рогӀехь. ТӀаккха цундела вай и болх кхидӀа а бийр болуш бу шуна, цхьаьна товре, цхьаьна ца товре аьлла, цу тӀехь и сеца лаьттар долуш дац, шуна деш долу хӀума а шадерг хаза юкъа а дуьллий, дагахь а довлий, хаза догӀана Дала, пайхамар бохучу некъаца а хьабохуш бу шуна вай Дала мукъ лахь и болх догӀана. ТӀаккха и постановлени цо юьйцуш ерг, и муьлхха билгал ца хаьа вайна, хӀокху тӀаьхьара деношкахь вай масийтта юкъаяьккхина ю. ТӀаккха и муьлхха елахь а боху вай, кхидӀа долуш долу хӀуманна цӀаллигора цкъа вай пачхьалкхан правительство Ахьмад-Закин куьйгаллехь а волуш, цхьанний меттана кхайкхинчу метте, наха кхайкхинчу дагахьара тхо аьлча, пачхьалкхана вайн зе хир доцуш долу цхьа меттиг елахь а, вай низам, вай хьабохуш болу некъан цхьа зе хир доцуш долу меттиг елахь а, пайдезий буста а бустий, вай ца доьлхуш Ӏийна а дац шуна, я хӀинца хӀара лерина долу хӀара хӀокху балханна, хӀара дуьххьара дуьйна дахь, хӀара шо долалучу хенахь, хӀара болх бахьара аша аьлла, хӀара тӀелацахьара аша аьлла, тхайша хилла болу сацамца а, хӀара вай юкъара чолхе хьал дӀадаккхалур дацара теша аьлла, вовшийн цхьана хӀуманна тӀехь пачхьалкх бухца а цхьана хӀуманна тӀе даккхалур дацара теша аьлла, цунах цхьа дикачу хӀуманна са а тесна, Далла тӀе болх биллина дуьхьал, иза Берлин шахьар а вахана, вай пачхьалкхан правительствоно векал а вина дуьхьал, къанойн кхеташонан куьйгалхочуьнца Дакудаев Ахьмадца, Мухьаммадца, кхиболу цигара декъашхо Хизарца цхьаьна а кхетта Берлинехь, цул тӀаьхьа цунах даьлла пайданца и март баттахь Берлинехь цхьаьнакхетар а хилар, иштта вай дӀаболийна, правительствоно дӀаболийна, инициировать эр ду-кх вай, бина болх бу хӀара дуьхьал, цундела таханлерчу дийнахь ЯрагӀиса дуьхьал вай Ахьмад-Закаевца цхьа шолгӀанаш лелош ву, иза тӀе ван гӀерташ вац, и дан гӀерташ вац бохуш дерг, иза цхьа шен цхьана хӀуманна тӀехь галваьлла и стаг дуьхьал, и нийса юха тӀаккха бохуш, я ца кхетам болуш цхьа хӀума хиллехьара хатта, вистхила, дагахвала, ша муьлххачу хене ваьлла велахь а, иза хӀора стагана тӀехь ду, шена ца хууш долу хӀума дагахвалар а дуьхьал. ТӀаккха и хаьттинехьара хуур дара хӀара, хӀинцара юханехьа цхьа вай кегош, вара цхьа питний, зуламий, массо а агӀо хӀумаш нах дӀайса, вайн мостагӀий, мостагӀчун каялийта, мостагӀчун дийцар дан, ца кхетамаш юкъабалийта, дуккха хӀума долу иштта къамелах, и ца хилийта некъ хир бара хьуна. Цундела вай тховса иштта къамел вайга хьа ма кхеччинехь довзийта, и пачхьалкх, вай нохчийн пачхьалкх Ичкерин правительство цӀарах а дуьхьал иштта цара векал а вина хӀара довзийта, Ӏалашо йолуш деш къамел дора, вай дуьхьал Дала мукъалахь, эца Лабазанов Идрисара и дӀаболийна болу цаьрга тешам белла нах, массо а вайн юкъара балхана сагатдеш болчу наха тешам белла дӀа а белла, иштта векалш а бина, маслаӀатийн тобано цара беш болчу балхана вай цхьа а инкарло йина яц шуна, вай долчу агӀо, вай накъостий ду эца балхана дуьхьал, тӀаккха цхьа меттиг билгалъяьлчахьана, хӀокху вай лаьтташ долу хьолашца хӀара яьржина йолу хӀара ун, хӀара цамгар бахьана долуш а дуккха хӀума вай леринаш нислуш дац вай, и доцуш а дуьхьал, и гулам боцуш. ТӀаккха, амма Дала яздинарг хир ду хьуна, вай эца балхана цхьа инкарло йина яц шуна, йийр йолуш яц шуна дуьхьал, Дала мукъалахь, Дала и тоьхначу хенахь вай цхьа меттиг баьлчахьана, пачхьалкх правительствоно Ахьмад-Закин куьйгаллехь а волуш а дуьхьал, цига векалш дӀабохур болуш бу шуна, иза вай довзийта ният долуш дара. ТӀаккха Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала ша реза волчу агӀо нисдойла вай, Дала и вай даймехкан баьрша а баьккхина, вай даймехкан даха а дала, Дала бохучу кепара долу хьал дӀанисда а дуьхьал, цу тӀехь къахьега пурба а лойла вайна. Дала тӀаьхье беркате йойла. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.